Bravo, Alek! Gol. Evo moja pak. Dora! Evo krena! Bravo. Ajde, krena za grevanje. Evo tja! Evo Marče! Bravo krena! Dobra! Evo ti je tvoja krenar, bez faul krenar. Probaj. Ej, on kako je gol dao. Bravo! Sam Kiko! Bravo Krenarče, bravo Krenar, bravo Krenar! Nema. Ajde Zuki. Bravo Zuki, bravo Peše. Evo Ivka! Pazi na offside!